Ta on ikka kolm korda juba väga jämedalt eksinud. Taaski rünnak. Igoris Morinas mitmel korral läbi ennast mänginud ja läheb nüüd ja lööb värava ja lööb värava 38. Minutil. Lõpuks see värav siis reedulastel tuli. Ega kaua õnne peale püsi, kui ikka eksid tihti, siis tuleb ka karistus. Ja no see värav läheb ühelt poolt nagu parema kaitse arvele, aga teiselt poolt kaela sadanud. Aga teine poolaeg on ees ja vähemalt vaadates üles taevesse võib öelda, et ega see vihm ka tulemata ei jää. Ja Valga staadionil on suhteliselt savikas. Ja Leedul on taas ründab, Leedu lööb ja 2-0 on seis. Oi kui kahju! Rumalatest vigadest on nüüd lasnud Eesti meeskond initsiatiivi käest ja 2-0 on Leedu läinud Eesti vastu juhtima Balti turniiri avamängus. Ei ole tuli just Joel Lindpere tsenderdusest. Et Lindpere on seal äärtel väga terav mängumees olnud. Vaatame, mida suudab Lindpere ja kogu Eesti koondis teisel poolel, kui Eesti koondis on neljas nurgalöö Kristali poolt antuna. Ja mänguseis on 1-2 ja oma debüüt mängus lõi värava ei keegi muu kui Jaanus Sirel. Neid mehi on vähe, kes on debüüt mängus löönud värava. Üks nendeks meesteks on see mäng siis nüüd vähemalt viigiga lõpetada, et pinge säiliks lõpuni. Ikkagi lõpuni. Leedu ründab, Leedulasel lastakse rahulikult rünnata ja sellest olukorrast tuli nüüd kolmas värav, nii et vahetus mängija Andrius Velička lõi siis ka Lindpere korral, et rahune maha, et saame uuesti hästi läbi, kui Leedu ründab nüüd vasakult äärelt. Väga vabalt lastakse Leedulased löögile kauglöök ja seis on 4-1. No siin taas eksis nii kaitseliin kui ka loomulikult Sergei Pareiko. Nii et Leedu koondise turniiril 0-0 üks-küs viiki ja ühe korra sõprusmängus Lätis 0-0 viiki ja see oli selle Roman Nubakivi treeneri perioodi. Ja nüüd tuli ka viies värav. Nüüd tuli ka Leedu koondise viies värav 90. Mänguminutil, nii et Eesti koondise mäng on teisel poolel täiesti lagunenud. Edgar